of rejoicing that will be when we all see Jesus. We'll sing and shout the victory. Onward to. Kaya't kung ikablaw iti maysa nagasat amalam kada kayo amin kakabsat nga dumdumag iti dayti nga malam, iti dayti nga programa minsay iti panakaisalakan. Iti dayti nga programa dumteng kada kayo kada iti pagtangan nyo iti kada alas 2 ken igingana ti alas 2 media iti malam iti Domingo. Iti dayti nga malam kakabsat nagragsagan tayo iti kakadwa iti 30 ka minutos. Tapno iti kasta, daydayawon iti apo, denggan di kiti sasauna, ken sumagmamano nga na-espirituan na kangkanta nga pagdaydayaw ken ni Apo Dios. Kaya't kung ikablaw, itinagan niya po tayo ng Jesucristo, iti dayti nga malam, itinagan na kapapatgan, kadagiti so amin nga nagan. Kaya't kumata kablaawan, dagiti so amin nga mothers, iti Happy Mother's Day. Kada kayo amin nga dakilang ina, iti dayti nga malam, espesyal kada kayo, dahito yung aldaw. At sapay ko ma, dati Diyos, nagtultuloy ang mga parabor, ang mga bendisyon kada kayo. Kaya't kung kablawan, iti kuhos ko, iti dahito yung programa, minsay iti panakaisalakan, ni Pastora Danilyn Baludbod, kaya't kastamot iti ayten ng asawa, Brother Hermilo Baludbod, ken dagiti kakabsat nga sponsor tayo, iti dahito nga programa, minsay iti panakaisalakan, nga iso nga daday ti balasi tao, nga numampay adayuda kada tayo, nga ti puso kan panunod na, at dada kada iti karkararag kakabsat, pagsakripisyo da, para iti dahito nga programa. Kaya't ko nga kablawan, ni the Pastor and Mrs. John Gigayed, kanti pamilyana, ni Sister Jing Felix kanti pamilyana, Sister Petrona Banwa kaniti pamilyana, astamad ni Sister Marilo Cumbas kaniti pamilyana, ni Sister Veronica Danggalan kaniti pamilyana, astamad ni Sister Mirjoy Kumulob, Sister Hilda Renante kani Sister Jonalyn Digay. Ti Dios nagtultuloy ang mga parabor, ang mga bendisyon kada kayo. Iti amin na aspeto ti panagbiagyo. Astamot nga kayat ko nga kablaawan dagiti so amin nga kakabsat nga dumdumong dita Salvador First, kang runan dita Grace Christian Assembly of God, dagiti kakabsat nga Church Council, the Brother Arnold Pasqua, ni Sister Melinda Gambua, ni Sister Juliet Baten, kanti pamilyada, ti Diyos at tultuloy ang mga parabor, ang mga bendisyon kada kayo. Stamo na kaya't ko kablawan, dagiti kakabsat nga dumdumag, dita Derapida Seaside, isong manamdama, at datay dita, iti oras, iti alas 3, kalpasan, iti dayti nga programa, at kikita tayo dita, Glorious Assembly of God, dita abay laeng iti balay, iti Coast Guard, malidayaw iti apo, kakaruba da dagiti balay ti Coast Guard ken iti kapilya, ti balay ti apo dito Derapida. Malidayaw ti Dios kakabsat, manamdama, mangrugi manen ti gimong tayta, the Brother Alex Almasan, ken ti pamilyana, Sister Babit Galulo, Sister Bani, ken nadumapay nga kakabsat. Sasaka na kayo, tamadamdama, kikita tayo, madidayaw ti Dios. Sa tamo na kahit ko kablaawan, dagiti kakabsat, nga dumdungag, iti Facebook Live, oray pa iti YouTube, no adaman bilang, iti Dios, nagtultuloy ang parabor, kung mga bendisyon, kada kayo. Sakbay tayo nga mapan iti panagkararag, iti dayti nga malam, intayo haranaan iti apo, babaan iti maysa nga kanta kakabsat. Thank you for the cross, Lord. Thank you for the price you paid, bearing
bearing all my sin and shame. In love you came and gave amazing grace. Thank you for this love, Lord. Thank you for the nail-pierced hand. Wash me in your cleansing flow. Now all I know, your forgiveness and embrace. Worthy is the Lamb seated on the throne. Crown you now with many crowns. You reign victorious. High and lifted up, Jesus, Son of God, the darling of heaven, crucified. Worthy is the Lamb. Thank you for the cross, Lord. Thank you for the price you paid, bearing all my sin and shame. In love you came and gave amazing grace. Thank you for this love, Lord. Thank you for the nail-pierced hand. Wash me in your cleansing flow. Now all I know, your forgiveness and embrace. Worthy is the Lamb seated on the throne. Crown you now with many crowns. You reign victorious. You are high and lifted up, Jesus, Son of God, the darling of heaven, crucified. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. Diyos mi amami na santuan di dayto nga malumapo. Iti panangrugimi dito nga programa o Diyos, dawatan mi ti panakikadam kada kami, dawatan mi ti Santong Espiritu, may tignay, ti maysa kan maysa, nga dumdungeg, apo ti dayto nga programa, minsay ti panakaisalakan. Apo wanang kami maramidan, awan ka nga tumulong kada kami, dagiti ka kapsat, nga dumdungeg, anyaman ti kasapulan da apoy, sabot mo kaditi dayto nga malam, babaen ka dagiti nga minsay, maapo, may sabot ka di dagiti kasapulan da, mapabilag ka di dagiti pamati da apo. Binisyunam dagiti sa umapo, dagiti nga sao magbalinda nga kasmay sa nga bukal nga may mula ka di dagiti kang ganti puso, kan panpanunot ti may sa kan may sa kada kami. Binisyunam ti may sa kan may sa itinaga ni Apo Jesus. Amen. Amen. Iti mensahe ti daytoy nga malayong kakabsat, gaputa Mother's Day itangal daw,
may papan ti Mother's Day iti sermon tayo iti dayti nga malayom kakabsat. Isu nga ti paulo ti mensahe tayo kastoy ti panagkunana, a mother who truly believe in God. A mother who truly believe in God. Imay sangina nga daan pudpudno nga panagtalag uno panamati na kani Apo Dios. Amoy kadi kakabsat nga permiti panagbuteng ti demonyo, wano kunan tayo nga ni Satanas, permiti panagbuteng na nuti may sangay na ket managkarkararag. Adda pudno nga panagpamati na kani Apo Dios. Naturally dagiti pudno nga namati nga inina ket asideg dagiti regnada ken ni Apo Dios. So nga no pang kayo kadagiti simsimbahan kakabsat, kadwa na makitam ket halos inna iti makitam. Addaman dagiti asawa nga lalaking mamano nga makita iti uneg ti simbahan. Ket maysa nga wake up call daytoy kadagiti pada nga lalaki nga nasawaan. Sabi ko mata, no kasado ti kinarigta dagiti babae, iti uneg ti simbahan, kastamot ko dagiti lalaki. Kadamuyo kakabsat, ti pamati ken panagkarkararag dagitoy nga inna, ket adda ti dakkel nga pasetda, iti sumarsaruno nga inirasyon. Isuda kakabsat, dagitoy nga inna, dagiti karkararag da, isuda ti mangpatadem, iti pamati, kadagiti sumarsaruno nga henerasyon. May isa nga ehemplo da ito kakabsat, diti Biblia, da Loida ken ni Eunice. Ni Loida ket lulang ni Timothy, nimot Eunice ket isuti inang ni Timothy. Dagitoy nga gina nga mother, grandmother ken mother ni Timothy. Ket pudno nga namati da ken ni Apo Dios. Ket dagiti karkararag dagiti ngayon na da Loida ken ni Luis ket isu ti maysa nang patadem ti pamati ni Timothy tapno agbalin nga matalag nga pastor ijay Episo. Ti pamati da Loida ken Eunice ket saan nga plastik hana mapagpaimbabaw haan nga ipokrito no di ket naimpuswan a panagpamati ken ni Apo Dios. Daytoy nga pamati ket talaga nga napudno launay. Ket makita iti ebidensya babaan ti panangpatangor da iti ubing nga Timothy. Basit paylaan nga kabsat talagang nga dimakkel iti sasaw ni Apo Dios ni Timothy. Yung 2 Timothy chapter 1 verse 5 kunana, idag surat ti Pablo ken ni Timothy kunana kakabsat, I remember the sincere faith you have, the kind of faith that your grandmother Louise and your mother Eunice also had, and I am sure that you have it also. So kung na Ilocano may palagip, tinapasnag ka pamating, ati damo, ket nagnaed kinilulam ani Loida, keninam ani Eunice, ket patsyek ang nagnaed metking ka. Isu nga saludo ni Apostol Pablo kakabsat, iti daytoy nga Timothy, pastor di Episo, iti inna panagpamati ken ni Apo Dios, iti likudan ti kinaubing na kakabsat a pastor, ngem hanna kinita dagiti umay nga mang-challenge kumay di Episo. At that time, yung Episo ket talagang naglalaok. At dagiti false teachers, ken dumapay nga issue may papanti moralidad, iti dayta nga lugar. Ket ni Timothy, hanang malipatan, dagiti sursuro, ngayon suro itayeten na ngayon nga ni Eunice. At truly, believing mother is not perfect, but she continually depend on God. Dagiti pudno nga da panagtalagda ni Apo Dios, dagiti ninla nga da panagtalagda ti Apo. Makunatay handamot nga perpekto. Nga agtultuloy da kuma nga agdipindar ken nagtalag ken ni Apo Dios.
Tina nga pudno nga namati, kat saan met nga unati nga perpekto tatay. When makita dagiti pagkurangan naman. Nung makita mo kadakwada ti kagar, dagiti namati, nga ina, akas ken ni Eunice, ken ni Lloyd, at di Biblia. What are the characters of a mother who truly believe in God? Number one, she trusts in God in every season. Iti ina kakabsat nga adaan pudno nga panagtalag panagpamati kani Apo Dios. Amuna kakabsat iti agtalag iti Dios iti amin a panawon. Malagip ko iti elementarya pay no kastoy nga panawon ti tag-init uno dry season uno summer kakabsat. May sardeng di panagtalon ket tiyempo met iti kinakirang iti amin iti tarlak iti iling nga mayantok. Taga mayanto ka nga ron. Nitatang ko idi, kamambanwagan na pailang idi kakapsat. He is now 75. Nalay idi nga kuryente, iti bunog iti karayan. Ang nga bawal iti kakapsat ti kuryente. Kuryente kadag iti bumbunog. Kat nagadupi man ti maiawin ni tatang ko nga bunog. Isuntumoten ti bilang ni nanang ko. Tapno agbalin nga daing. Tapno adda mailako na. So ano pa naglako ni nanang ko iti, kadkadwa kisuna nga mapanaglako. Sursurumi dagiti kabangibang nga barbarangay, nga mabali nga paglakwan iti bunog daing. Et malagip ko iti sakbay nga mapangkami aglako ko ni nanang ko, agkararag iti simple nga kararag kuna na Apo bendisyonam iti ingkami panaglako. Et usto ka kapsat, italag ti amin, dagiti so amin na bambanag ranya. Anyaman na tignay tayo ka kapsat. Et praise the Lord, nagawid kami kaninanang ko nga nalako mi amin, nga alako na kapsat. Et no tiyempo mati harvest season, inanang ko agilasin ti duang kaban nga irik. Et ikabil nanto di kapilya. Kas parang bigbig na kakapsat, iti panagtalik na kani Apo Diyos. In a harvest time, in a dry season, nauray iti panagtutudo. Makitak ni nanang ko, makuna ka may panakkel ko ti pamati nakakapsan. Kat malakip ko launay, dito ko na ti Proverbio, 31 verse 27, ako na. Kanayon nga da aramidin na kat kitaan na dagiti kasapulan ti pamilya na. Amin ngayon nakakapsat, mamatiak anong may papanti pamilya ti pagtutungtungan, nalaing da nga dumiskarte, lalo no may papanti kasapulan, nagyunag ti palay. Matitayaw ti Apo, iti kastoy nga ina, nga ramidan da amin na wagas, basta marangal, kakapsat nga trabaho, ramidan da para ti pamilyada. Number 2 kakapsat, nga kababalin iti ina nga daan pudno nga pamati na kaniya po Diyos. Number 2, she must speak with wisdom. Adan isu nakakapsat iti panagsao nga adan kinasirib. No agsaw isu na adan ti kinasirib dagiti balikas nga mayas ngaw kadagiti bibig na. Iti Proverbs chapter 31 verse 26 kunana, naanos ti panagsao na ket nainsiriban dagiti bagana. Nalawag launay kakabsat daytoy damo nga paragraph na nga kunana naanos ti panagsauna. Tsaka mo no kasano ti panagsauna dagi inna kakabsat nga dumdum iti dayti nga malam. Ngem ditoy kakabsat naanos kuma ti panagsauna. So nga susuruon tayo iti agsaw nga dan kinaanos na lumanay a panagsao. Agbalin ko mga makayayo amin nga rumwar kadagiti bibigyo nga mothers. Iti libro mo lang ti Proverbs. Ibaga na kakapsat, iti Proverbs 16 verse 24, mayarig iti diro dagiti makayayo asao, nasamit tiraman naket nasayat ti salunat mo. Iti Tagalog ko na nagkaaya-ayang salita ay parang pulot pukyutan, matamis sa panlasa, pampalusog ng katawan. Napintas kakabsat nga ina nga sursuruon nyo itagsaw ti balikas nga makayayo.
balikas nga naanos. Ket kunana nga makapasalunat gayam ti naanos a panagsao ti maysa nga ina. Kakabsat nga ina tapno nasalunat a kanayon dagiti as asawa yung lalaki sa masapul nga agsao kayo met iti makayayo a balikas. Agsao kayo iti kinaanos a balikas. Napnuan iti kinalumanay kuma. Dati nga sermon kakapsat ket saan ko nga imbento sarsarita laeng nga misuda ito iti kuna iti masirib nga Solomon. Ngam kas la armalay iti panagsao tayo dagiti babae nga asawa sapul nga surusuruan dagiti inna a kontrolen dagiti panagsauda. Taginapudno nakakapsat nga inna no agsao kayo nga nalumanay makaagas kadagiti asawa yung lalaki, uray pa dagiti dumdumngeg nga anak yo. Maagasan, dirikrik nada, ito numangegda iti na lumanay, kananos, a panagsaw yo. Da kontrolan tayo dagiti bibig tayo, nagsaw tayo. Ket makita ko iti na born again, nga panagsasaw iti maysa nga ina. Number 3, kakapsat kababalin, ti maysa nga ina, nga daan pudno nga panagtaleg, panagpamati nga ni Apo Diyos, she must teach her children God's word. Masapul nga isuro na kakabsat, dagiti sasaw ni Apo Diyos. Kang runaan iti pamilya na, kadagiti anak na. Ni Timothy kakabsat, ket makunata yung bunga iti Proverbs 22 verse 6. Makunana, train up a child in the way he should go. When he is old, he will not depart from it. Ket bunga ijay ni Timothy. Apay ta kunata yung bunga kapsat. Ninanang na nga Yunis, ket maysa nga Hudyo. Mabaling nga kultura dagiti Hudyo nga inna iti nga masapul nga dagiti inna isuro da dagiti ubingda nga basaan dagiti sasaw ni Apo. Suno isuro dagiti sasaw ni Apo Dios. Isu nga iti nagsurat ni Apostol Pablo ken Timothy, impalagip na nga dagiti nang isuro kanya na masapul nga laglagipon na hanaliplipatan dagiti nang isuro-suro kinkwana manipud ti kinaubing na. Isigan Timothy chapter 3 verse 14 ken 15 kunana, ngem no may papangking ka agtalinad ka kuma iti nasuro-surom ken pinatim asita talged ammom dagiti nang isuro ken ka. Ni mother na nga Yulis diya kanilulang na nga Loida. Laglagay po masipod pay iti kinaubing mo kunana na amuamon dagiti na santuan na sursurat. Mabalinda ka nga isuro may papanti panakaisalakan babaan ti pamati ken ni Kristo Jesus. No kuma diti pampanawon te kedi makkel ni Timothy iti Sunday School. Ni Timothy iti makkel iti dimakkel nga nangnangeg na dayjay manuscript nga naisuro-suro kinkwana ni nanang na ngayunis. Apay nga masapul nga managbasa kuma dagiti inna kadagiti sasaw ni Apo isuno ti Biblia. Managbasa ta kumagaputa isuday ti maysa nga obligasyon kuma dagiti inna kakabsat. Ta iti talagang obligasyon da nga basaan dagiti sasaw ti Apo lalo dagiti inna. Tapno damot iti maisuro ken may bagada kadagiti ananak ta. Kadagiti ngaldaw jakam mo no isuro-suro tayo kadagiti anak tayo dagiti sasaw ni Apo Dios jakam mo no suruwan tayo da ngagbuklat agbasa ti Biblia. Di Old Testament isurat da kadagiti ruangan ti babbalay da. Isurat da kadagiti adigi ti balbalay da. Dagiti bersikulo dagiti manuscript tapno saan da nga malipatan dagitoy nga Israelites dagiti sasaw ni Apo Dios kang runan di uneg ti pagtangan. Isu nga no naarami diti kakabsat masapul nga aramiden tayo madkadagiti yung aldaw. May kusina yung masapul nga dumadamot ti kabil mo nga bersikulo. In everything give thanks for this is the will of God. Kabil mo jay kusina. Ngayon ton tiyempo ti panangan makikita yun na di nga bersikulo. Nasakbay kayong mga nasang kapamilyaan ay kot masapul nga kararag ka nagyamang kayo ti Apo.
Kastamot kada kayo, nga iti kwarto yung kanila kayo mo, numisis mo. Ikam di bersikulo na di kwarto yung. Gabil mo dyan di bersikulo nga ti pinagtipon ti Diyos. Haan na mabaling nga pagsinaan ti tao. Tapno ang kayo agsinsina. Kakapsat, ano mabalbalin, nakahit ti apo ti palagsisina kakapsat. No duman ni Satanas, kadagiti nga naldaw talaga. Kaya't nang agsisina ko madagiti agasawa, dagiti relasyon. Iso nga, gananad tayo kakabsat. Masapul tayo iti napingat pa nagkakararag. Awan ti maramitan ni Satanas. Kadag iti relasyon, yung nagtipagtangan, malilayaw ti Apo. May kapat, nga kababalin, iti may sangay na nga daan pudno nga panagtalit, panagpamati ka ni Apo Diyos. She must live as an example of love, humility, and obedience to God. Masapul nga ihimplo isuna ti ayat. Ihimplo ti kinapakumbaba, kini himplo ti panagtulnog kani Apo Dios. Ni Pablo kunana di 1 Corinthians chapter 16 verse 14 kunana, let all that you do be done in love. Amin nga aramidem nga adan ti ayat. Ayaten nga mothers ti dayti nga malam. Sursuro nyo tagtignay nga adan ti ayat. San tayo nga ipalubos nga agari ti uyaw, agari ti kinatangsi, gurgura kadagiti puspuso yo. Nga magari ko madayjay ayat nga naggapu ko ni Apo Dios. Madidayaw ti Apo. Ti ayat nga iti pudnong ayat kunak kuma saan na ka nga surwan nga agtanabutog. Ti pudnong ayat saan na kamot nga surwan nga makiapa, makiringringgor. Iti pudnong ayat saan nakasurwan nga akusilap. Ngam ti pudnong ayat surwan na kang pakumbaba ka nagtulnog kadag iti pakayatan ni Apo Dios. Una ni Apo Jesus, if you love me, keep my commandments. So nga, no ayatem ti Apo, ay mas makita kadag iti tigtignay tayo. Ang uranan dagiti na they are the light of the family. Isudat ilaw ng tahanan. At makita ko madito nga silaw, nga granranyag kadakwada, yung nagtipagtangan. Makita dayjay ayat nga muna. Amin nga ibagam, tignay mo, tiramot na amin dayta kakapsat, ket ayat. Iso nga, if you love me kuna niya po, Jesus, keep my commandments. Adamay isang kadaanan nga kanta ko na, let your love flow through me, let your love flow through me. Napinda sa kanta ito Let your love flow through me, let your love flow through me, make me a blessing, Lord, wherever I may be. Keep me pure, keep me clean, so that you might be seen. Let your love flow through me. Dahil no dayjay ayat ni Kristo agari kadagiti puso tayo kakapsat. Dagiti tuksit kadagiti puso tayo may ka. Balusan dagiti panpanunod tayo. Ket agbiag tayo nga nasantuan ni sangwanan ni Apo Dios. Kakapsat nga inamok nga narigat dagiti sasaadan nyo na daduma. Sa panyo tagri, agluto kayo, agdalos na rubayan kadagiti pagtangan nyo. Sa kayong tupay laglaba, nyapay. Agisagana, dagiti uniforme, dagiti anak yo. Labaan nyo, dagiti asawa yo. Yung dumapay, narigat. Kasi na nakasimsimling narigat. Ngam, saan kay kumanga mong uma? Nga, mga ramid, kadagiti pagrubangan nyo. Ibilang yung kumakasmay sa ministry dayta, iti unag ti pagtangan. Dagiti mo't asawa nga lalaki, masurusuro yung mga nga tarusan, dagiti asawa yung nga babae. Masurusuro yung nga danggayan, urean niya, uno, adu dagiti problema da. Masurusuro yung mo't kumanga nga lalaki, asawa nga lalaki, nga anusan, denggen, dagiti i-share, dagiti nga asawa yung mga babae kada kayo. No, i-share da kada kayo, anusan yung nga denggen ida, ang kay kung mga may irita nga asawa nga lalaki. Ket maudi ka kapsat para kadagiti asawa nga lalaki. Lagdagi po nyo dayto.
na design ti asawa nga babae nga yaten ken ipatpateg launay. Ti babae sana naggapu ka dagiti saksaka tayo. Tapno kusay-kusayan laeng ni bakit mo. Ti babae saan mo't ang naggapu ka dagiti imima tayo. Tapno danog-danugon tayo lang isuda. Samot nga na design nga ti babae naggapu ka dagiti ulo tayo. Tapno nangat-ngato kumati babae kada tayo. Nga lalaki. Ngem ti babae na design naggapu dagiti nga babae kadagiti bakrang tayo. Dito ibaba ti puso tayo. Anya rason tapno ayaten ken ipateg tayo dagiti asawa tayo nga babae. Kakabsat nga kagayem. Iti daytoy nga malem. At dati ti moderno nga panahon. Na duman ti mawatan taglawlaw tayo. Agbalbali ti ugali dagiti asawa yung mga babae na duma. Ket mawatan tayo kumay da kakabsat. Sapay kuma ti parabor ken ayat niya po si Sutyagari kadagiti mothers iti daytoy nga malem. Agkararag tayo naindaklan nga na parabor nga Dios ket mitagyaman ti daytoy nga malem iti kinasya sino nga Dios kayat si kapay lang idi ita ken tagnanayon saan kapay nagbalbaliw nga Dios. Apo iti panaglipas mi iti daytoy nga malem dawatag tagtultuloy nga panarabay mo kada kami. Binisyon ang tunggalina nga nagdengeg kadagiti nga mensahe apo. Dawatag ti panangliwliwam kadakwada. Ngumambay umay dagiti kasla na rigat nga mang-challenge kadakwada apo tagda mga panawon. Patay pray o Dios nga nangitan. Sige nagtultuloy nga mangsagid mga iwan, mangkibin kadagiti nga ina. No tiyempo nga bilang man umay ti panakaitublak kadakwada. Bango na mida. Papigsam ti pakinagandang mga saranget kadagiti challenges nga umay ti panagbiagda. Binisyon na po, iti may sa kada kami, binisyon na muray pa iti, dagiti master control, apo. Binisyon na dagiti engineer, iti iti nga programa, apo. Binisyon na iti minsay, iti panakaisalakan. Kasagsisina kami man, iti iti nga malen. Sikang kang kanayon, iti may tantano, kung may daydayaw, kadagiti panagbiag mi. Itinagan niya po, Isus, tinawat mi dagitoy. Amen. Dahil iti anak, ken kapsat iti apo, Pastor Binelda Kayanan, na imbaga malem kada kayo amin. Pumakadan kada kayo. God bless. Sing the wondrous love of Jesus, sing His mercy and His grace. In the mansions bright and blessed, He'll prepare for us a place. When we all get to heaven, what a day of rejoicing that will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout the victory.